Well, Barnayov, my rabies, Cernochin. Oh, fuckers. We can even run you all of them in the breath, then. I torir ne budion drugiri. Age. Ignoidi. Cariad mewn, mewn eiliad. Dwi'n mynd i dy garu di yn angerddol. Ti eisiau fi roi'r lamp ymlaen? Please. Wedyn cuddiad o pres mewn twll i dde. Shh, shh, hey, boys, boys, boys. Mae yna screws yn pasol. Well? O, gwae fi, rwy fi mordi y bynedd. O, gwae fi, hefi, dwi mordi. Ni am yna! Na, rwy am yna! Gwai, oi, ddim yna! Oi, ddim yna! O! Ddim yna! Ddim yna! O, yna hefyd! Ddim yna! Ddim yna! What's this? My plant is well and the am yna! Ddim yna! Ddim yna! Ddim yna! Rwy ti wedi addo? Dangos i ni sut i basio'r dyfroen, ac mae tridiau wedi mynd hynny. Tridiau, tridiau. Ho was, aeth yr awr i basio'r dyfroen. O. O. Jimbo Jenkins, y ti wedi gorffen dy waith? Unrhyw beth. Da iawn. Beth amdano ti, ei bach, wyt ti wedi gorffen dy waith? Wdw! Ei, wyt ti wedi gorffen dy waith? Wdw! Am y tro ola ei, wdw beth? Wdw glei! Mor corrupt yn diwedd. Tra, daddy. Tra, ben. Tra, ba. Helo, ma. Helo, ba. Hw, helo, be. Helo, ma. Dyr y gen mawr i fi, please. Ei. O'n i ddim yn gwybod bo.
Mae'n rhaid o'r Council o Davies. Sioc yn y gyd, Jack. Sioc i fi, fan. Ei, ty beth? Cos ni fachan diarth nhw mynithwr. O, diddorol. Nag e, ei dalwr. Ty beth, dath i mewn yn gofyn am un mawr. So mae fi'n rhoi lach yn y rhoi. Ty beth, fynd ys i mas. Ti'n gwybod beth ydi job e? Mail stripper. Ie. Ie. So mae'n mynd i siarad. A mae fi'n gofyn dy fe. Beth mae'n galw chi, te, ba? Yn dy fe, Julian, dwy droedfedd. Mae'n nifed i drenke, a mas o fe. Efe nes i mas pam o'n nhw'n galw fe, Julian, dwy droedfedd? Na, ddo, na, ddo. Oedd e ddim yn disgwyl llawn llathen i fi. Wel,